Ti'n iawn? A dws bo? Ti'n mynd swnio'n iawn? Na. Pam? Ti wedi wneud na'r broblem. Dwi'n gwybod. Does gennau ddim byd i wneud chwaith. Pam nad oes neb eisiau arwydd heddi, ti'n meddwl? Dwi'm yn gwybod. O, mae'r lle ma'n ddiflas iawn heb waith i wneud yn dydi. Be allan ni wneud, te? Dwi'm yn gwybod. Chwilio! Chwaer. Mae gen I chwaer ddrygionus 6 oed ydy hi. Mae'n hoffi chwarae treiciau, does dim mor ddrwg â hi. Mae'n cuddio tu ôl i'r llwyn I roi ofn a gweiddi bw. Roi cwstad yn fy sgidiau o ydy ar fy llw. Mae gen I chwaer ddrygionus 6 oed ydy hi. Mae'n hoffi chwarae treiciau, ond dwi'n ei charu hi. Ew, mae'r chwydd wydyr ma'n dda, ti'n gwybod? Beth? Y chwydd wydyr ma, mae fe'n chwyddo popeth yn fawr, ti'n gweld? O, gret, gai I dro? Na, chei, y chwydd wydyr yw hwn. O, dyma rhywbeth bach diddorol. Bythod yn rhif 6, yn bach ac yn fawr. O, Lisa! O, hisht, Iwan. O, dyma chwilen fach, yn troi'n chwilen fawr. A nawr, rwy'n gweld chi. Chwydd wydyr. Chwerthin! O, Lisa, os na neud I roed tro ar y chwydd wydyr na I mi, na I ddim chwarae fo ti byth eto. Paid bod mor ddiflas, Iwan. O, coti. Sef ma'n chwarae da'r chwydd wydyr ragor ty beth. O, Lisa, ti mor chwit chwat, wyt wir. Be ti'n ddarllen? Llyfr sy'n llawn chwedlau. Chwedlau? Ia, ti'n gwybod, chwedlau ydy storiau. Hen storiau sydd wedi eu cadw ers amser hir. Storiau gwir? Na, dydw I'm yn meddwl, ond efallai bod rhai yn nhw ychydig bach yn wir. O, i'n dwlu ar storiau. Ydyn nhw'n chwedlau da? O, maen nhw'n wych. A maen 6 o chwedlau yn y llyfr yma. 6? 6! Iwan. Chwech.
1, 2, 3, 4, 5. Chwech. Chwerni. Nawr te, fedrwch chi ddyfalu am ha law mae'r bel. Fedrwch chi yn y dde neu'r chwith. Be? Y chwith? Na, y dde. Dyfalwch eto. Y dde neu'r chwith. Be? Y chwith eto? Na, y dde. Unwaith eto. Pa law? Dde y tro ma, ie? Na, y chwith. Pwy yw'r dyn ma sy'n rhedeg yn y llun fan hyn te? Gad mi weld. O, Gito Nyth Bran. Wir, dyna i enw fe. Ie, wir. Ti'n di clywed y chwedl am Gito Nyth Bran, yr hedwr chwim? Na? O, mae'n stori wych. Roedd Gito Nyth Bran yn gallu rhedeg mor chwim a milgi. Wir? Oedd. A dyna be faswn ni'n hoffi bod, ti'n gwybod? Rhedwr chwim ac enwog iawn fel Gito. Oedd e'n enwog te? Oedd. Roedd Gito Nyth Bran yn byw mewn pentre o'r enw Llanwyno y Morgannwg. Ac mi roedd o'n enwog fel rhedwr arbennig o gyflym. Un diwrnod, mi nath rhywun ei herio i redeg ras 12 milltir. Ac mi nath Gito Nyth Bran hynny. I'w deulu a'i gariad ymbil arno i beidio a cheisio gwneud peth mor wirion. Ond mynd naeth Gito, i fyny o gwmpas y mynydd uchaf ac yn ôl i lawr. Mi roedd hi'n ras agos iawn i iawn. Ond yn y diwedd, pwy gyrhaeddodd y linell i orffen yn gyntaf, ond Gito. Roedd wedi ennill y ras mewn 53 o funudau. Wel, mi oedd yn un chwim ofnadw te. Y gore, ond Ond beth? dwi'n meddwl y byddwn ni'n gallu rhedeg mor gyflym â Gito. Ti? O pam lai? A mi roi ti'n hyn ddiogyn. Alla i redeg yn gyflymach na thi. Byth. O'r gore te, na i deherio di i ras. Iawn, a mi gawn ni weld pwy enillydd hefyd. Ie, gawn ni weld ti'n iawn. Nawr, O beth sy'n bod? dwi'n chwilio am rhywbeth. Am beth? Wel, chwiban wrth gwrs. Aha, dyma ni. Dere. Chwiban. Chwiban.
cwstad yn fy sgidiau o ydi ar fy llw. Mae gen i chwaer drygionus, 6 oed ydi hi. Mae'n hoffi chwarae triciau, ond dwi'n ei charu hi. Ti'n barod, Iwan? Ynddo, yn barod. Reit te, ar chwythiad a chwiban. 1, 2, 3. Dyn ymlaen, Iwan. O, chwarae teg, Lisa. Dwi'n chwys I gyd yn chwys doman. O, paid â cwyno wir. O, llong gyfarchiadau, mi nes ti'n dda iawn. Diolch, Iwan. Nawr te, nôl i'r gweithdi na I ni. Dere. O, Lisa, paid â chwerthin. Dere ymlaen, Iwan. O, dwi di blino. Nôl â ni. Dere. Dwi eisiau mynd I gwely a chwernu drwy'r wythnos. O, ie, yn siŵr. O, diolch, Lisa.